Tengoku Daima Q. Anime ocenione na 8,21 przez 238 000 osób. Anime ma 13 odcinków i było emitowane w okresie 1 kwiecień 2023 do 24 czerwca 2023. Producentami są Mainichi Broadcasting System, Kodansha, NetEase i kilka innych. Czy anime jest warte obejrzenia? Czy historia mnie jakkolwiek zainteresowała? Czy historie z dwóch różnych środowisk były tu potrzebne? Cóż, zobaczymy. Witam serdecznie, z tej strony KRJ i witam w kolejnym filmie na tym kanale. Dziś opowiem wam o moich wrażeniach z anime. Anime, które poznałem przez shorty na YouTube i pamiętam, że jedna ze scen przedstawiała moment, jak jakaś dziewczyna chciała się przespać z głównym bohaterem, a drugi moment był, jak główna bohaterka upuściła baterię i zaproponowała innej postaci, że jak pójdzie po nią, to się da pomacać po cyckach. Długo się nasz bohater nie zastanawiał i skoczył. Na dole był niedźwiedź, taki spoiler. O czym w ogóle jest to anime? Tengoku Daima Q to anime, które jest przedstawione z dwóch różnych perspektyw, światów czy osób. Co to znaczy? A zatem po kolei. Pierwsza ekipa to dwójka osób, które wędrują w zniszczonym postapokaliptycznym świecie, gdzie prócz przejmowania się jedzeniem, wodą lub bandytami muszą mierzyć się też z dziwnymi potworami, które nie muszę chyba mówić, że nie należą do przyjaznych. Przedstawiam wam dziewczynę o imieniu Kiruko oraz chłopaka o imieniu Maru. Ich celem jest dostanie się do tak zwanego raju, gdzie rzekomo jest i prąd, i jedzenie, i w miarę normalne warunki do życia. Problem w tym, że nie wiedzą gdzie to jest, jedynie posiłkują się szczątkowymi informacjami. Nasz Maru jest chyba jakimś nadczłowiekiem, bo potrafi się bić z tymi potworami, choć nie jest niezniszczalny, a nasze Kiruko posiada specyficzny pistolet, który strzela laserem, wiązką światła. Nie pamiętam dokładnie, ale potrafi tym zabić. Co do Kiruko, to powiedziałem, że to dziewczyna. Żeby nie było, to jest dziewczyna, żaden jak to się mówi trap, ale jej historia jest dość powalona i dopiero w 3. albo 4. odcinku przedstawia swoje życie, gdzie wyjaśnia dlaczego zarazem jest i nie jest kobietą. Ale to polecam obejrzeć, by się samemu dowiedzieć. No dobra, teraz czas na drugą perspektywę i mamy tu trochę więcej bohaterów, a właściwie to uczniów, w dziwnym, odizolowanym miejscu, gdzie teren jest oddzielony murami, dzieciaki mają pożywienie, ciepłe łóżka i bezpieczeństwo. Kompletnie też nie mają pojęcia o czymś takim jak świat zewnętrzny, że za murami ich szkoły jest jakaś cywilizacja czy świat. Myślę, że tutaj najważniejszą postacią jest Tokio, bo to co się dzieje z nią podczas anime... grubo się tu dzieje. Nie chcę wam dokładnie mówić ani spoilerować, co dokładnie łączy te dwa światy, bo nie wszystko jest jeszcze wyjaśnione. To raz. 2. Po szczątkowych informacjach i po obejrzeniu już można sobie mniej więcej ułożyć jakąś teorię spiskową, ale nie zamierzam wam mówić za dużo, bo przyznam, że anime jest na tyle ciekawe, że wolałbym, żebyście sami je obejrzeli. Co do samej historii, to przyznam, że sporo się tu dzieje w obu miejscach. Z jednej strony Kiruko i Maru, przemierzając miasta i upuszczone miejsca, próbują dostać się do raju, miejsca, które nawet dokładnie nie wiedzą gdzie jest i czy istnieje. Po drodze trafią na wiele przeciwności jak bandyci, potwory, dzikie zwierzęta, jak niedźwiedzie albo starzy przyjaciele, którzy stali się bardzo nieprzyjemni. Poznają też i nowe osoby i starają się nawet im pomóc i chociażby w przypadku takiej postaci jak Juichi pomogli mu z dobrego serca i całe wydarzenie jak mu podali pomocną dłoń naprawdę sprawiło, że miałem w głowie nawet w tak trudnych czasach ludzie nadal starają się sobie pomagać. Końcowa scena jednak przyznam, że była pojebana w tym odcinku. Z drugiej strony tajemnicza szkoła z uczniami, która jest odizolowana i ma w składzie wiele dzieci, które też bywają dość specyficzne. I nie mówię tu, że odludki, aspołeczni czy coś takiego, a bardziej niektóre z nich posiadają jakieś dziwne zdolności. Jak? Skąd? Dlaczego? No i tutaj jest sporo pytań, a mało odpowiedzi, ale wraz z odcinkami można dowiedzieć się wielu rzeczy i powoli snuć swoją teorię na temat tego, co tu się dzieje, zwłaszcza, że z odcinka na odcinek beztroskie i spokojne życie tych dzieciaków powoli zaczyna się psuć przez wiele wydarzeń. Co do kwestii, w jaki sposób te dwa światy są ze sobą połączone, to pewna postać powiedziała, że Maru i pewna postać z tej szkoły, obstawiam, że chodziło o Tokio, są dziwnie do siebie podobne. Tylko kolejne pytanie, skąd ta postać wie o tej szkole? To anime sprawia, że człowiek ma od groma pytań, bo wiele się tu dzieje, ale właśnie to powoduje, że ten twór jest niezwykle ciekawy i wciągający, bo wątek może wydawać się prosty ze strony Maru i Kiruko, dostać się do miejsca, gdzie jest bezpiecznie. Tylko że po drodze spotykają takie trudności i problemy, że to głowa mała, a pewne tajemnice czy osoby sprawiają, że widz ma jeszcze więcej pytań. Dodatkowo ta tajemnicza szkoła i wydarzenia w niej niby dają pewne wskazówki, które łączymy z historią drugiej grupy, ale zaraz pojawia się więcej informacji i jeszcze więcej pytań.
Mamy tu wiele trudnych też kwestii, jak problemy psychiczne, wykorzystywanie seksualne, odnalezienie się w zniszczonym świecie i przetrwanie w nim i wiele więcej. To anime to naprawdę kawał dobrej historii, które daje widzowi wiele tajemnic i zagadek, ale to właśnie sprawia, że osobiście czekam na kolejny sezon, bo naprawdę chciałbym wiedzieć, o co w tym wszystkim chodzi. Okej, przejdźmy do małego podsumowania. Fabuła. Fabuła, mimo że jest trochę pokręcona, to jest naprawdę ciekawa, bo mamy dwie różne perspektywy w tym zniszczonym świecie, które są ze sobą jakoś połączone, ale nie wiemy do końca jak. I jak dodamy do tego wiele tajemnic i chęć odkrycia ich przez bohaterów, to w efekcie dostajemy naprawdę niezłe anime, które oferuje bardzo tajemniczą i wciągającą historię. Audio. Ni cholery nie pamiętam ścieżki audio, także bez szału było prawdopodobnie. Kreska. Wydaje mi się troszkę specyficzna, czy inna niż do tych, do których jestem przyzwyczajony, ale to nie znaczy, że jest brzydka. Według mnie postacie są ciekawie wykonane i sam świat również ładnie został wykonany, mimo że jest kompletnie zniszczony. Ma swój klimat, tak to ujmę. Podsumowując, Tengoku Daima Q to anime specyficzne, z pełną ilością tajemnic oraz pytań. Dostajemy historię, która zawiera wiele ciężkich wątków, które dodatkowo mało kiedy odpowiadają na nasze pytania, a jest ich naprawdę wiele, bo dzieje się tu wiele. Niezwykle spodobało mi się to anime i mimo, że bywają też momenty komediowe, to jednak góruje tu powaga i ciężka atmosfera. Ja polecam to anime, bo naprawdę dobrze mi się to oglądało i liczę na to, że w przyszłości wyjdzie sezon drugi. Także to tyle. Dziękuję za wysłuchanie, dziękuję za poświęcony czas i życzę miłego oglądania. No hej, chciałbym Was zaprosić serdecznie do linków znajdujących się w opisie. Przede wszystkim do mojego kanału na Twitchu oraz do mojego serwera na Discordzie. Serdecznie zapraszam i pa!